Sè man, awe nos tin Lex a taha den kas. E guy mes mes ku hopi di nos konosé komo Lex a taha online, pero kisas hopi hende no sa e homber ki tin hopi hopi eksperensia den lokual ta área di turismo. Turismo. Asina mes. Kon ta ku bo papa? Ki tin ku bo? Ami ta ok. Ya. Luchando tiki tiki. Bo mesa koke dal koke dal duro. Sí, no? Koke dal duro. E ta, mi mi ta ripará manera awor mi biendo ki banda nan kuantu hende ta ta riba kaya ta jog kon ei. I mi mi ta puntra mi mes, bo sa, e ta bon, e ta bon pa bo sa pa bo sali un rato jog, pero e ta pone bo ègt wak i pensa manera konchale si e kosnan lo tabata normal ainda. Hopi di hendenan ki no lo ta riba kaya ora ki ta jog asina tambe. Nan sa ki ta djis pa nan purba di sali un rato for di e cosa. And you can you can really see it, it's really it's crazy out there. Pero pa esnan ku no sa manera ku un tiki di bo background asina pa e ki traha paso traha den turismo henter bo bida. Esei eigenlijk basikamente kiko mi kier a bin papia kinanan paso mi por mi por bin ku bo sa ekspertonan etcetera pero no tin mas eksperto ku e trahadó mes esun ku di Basta di ful su bida basicamente conoce kico ta su pan di e cos no. So e ta spantoso den un manera di bisa cu bo pasa banda di hotelnan awo y bo ta wak cu ta ghost town asina completamente. Cu nunca mi no wak. Never. Ki ta bo background pa cu mi. Wak, basically mi a bin back Aruba 86 y mi a cuminsa di bia den turismo. Dus bo a bai studia na Hulanda? Bo a bai, m'a grow up between Aruba y Hulanda dor cu mi mi fam. Mi tata ta Hulandes, nos tabata bai back and forth, back and forth. Pero na 86 nos a bin y ami a keda. M'a cuminsa den turismo di 86, ken bo por bisa basicamente bo kinan mi ta bai haciendo kico 34 aña. Behalve di un aña cu m'a sirbi den Marinierskazerne. E resta tur ta turismo. Tur, tur ta turismo. Ku semper den mi bida mi, bo bisa mi no a bai traha den construction of bo sa cualke otro, no, semper, semper, semper mi a keda den turismo. I mi a wak kon, kon el a crece, kon e hotelnan a bira mas i mas, tur cos a bin mas erbij. I mi a mak mi e super bon. E piek ku nos ta tin manera ta bisa den turismo. Kiko esei ta ta e piek sino komo? E piek ta nineties. Yeah? Nineties. Nineties tabata echt e piek ku direpiente Hyatt a bin erbij. Un par di aña despues Marriott nan a kuminsá bin direpiente. Osea nan a kuminsá habri. Timeshare nan a kuminsá lanta manera loko. Bo sa? Pero mi por bisa dos biaha den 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 tur e tempo ku mi ta traha den turismo, eigenlijk dos biaha ku mi a sinti ku por ta nos ekonomia bai bai kompletamente, pero e e dos biaha no ta nada kompará ku lokual ta pasando awor, pasobra e e promé biaha ta nine eleven. Como nos turismo ta mayoria ta di Merca y pa colmo di East Coast. Ora cu e coy di 9/11 a dal yu hende kier a bula mas. Dus nos tambe tabata sinta na cas, tabatin trabou, dos dia trabou, osea hende no tin nada. Y e di dos biaha. Y despues cu e coy a dal ki ora lo cuminsa pick up anto? Despues di 9/11 ki ora bo bisa manera? Mi ta kere wak el a dal september. El a bin bek por ta despues di un mei aña nei. Hendenan a kumsa bin bek poko poko, bo sa, nan a kumsa e konfiansa bek, bo sa, ya, el a un un ròl basta grandi no. Ya, i i mi no por bisa ku mi no a bisa ku e koki no ta bai pasa nunka mas, Pero e e struggle ta real man. Ke men hende ta wòrdu manda, mesun kos hende ta wòrdu manda kas. E verschil ta tòg ta tin algu di turismo, hotelnan ta ta habrí ainda. Bo sa? E no ta manera awor. Awor e mes mo skucha manera ku na na Superfood nei mes nan ta lagando hende traha mitad dia, kosnan ta, bo sa, ya mi por komprondé pasobra Superfood E lugarnan ei ta mene mas tantu catering pa turistanan ei no. Si no ta pa turistanan no ta ègt drei optimal I guess bo sa. E ta laf pa wak e konan aki pero e ta I guess e ta wake up call. Pero manera kon bos kon boso me awor aki So mi ta wak manera concha mi tin hopi hende ku bo bo ta papiando ku hendenan tambe ke otronan ta pensando. Sí, wak atrobe mi a traha tur e añanan den turismo, diferente kaminda, mayoria di mi parti mi a traha riba beach i esei mi ke bin bek riba dje di skinanan. Ultimo sinku aña mi ta trahando hulpchauffeur taxi, kende taxi no ta di mi, ke mi ta trahando basicamente pa un otro hende. Ora ku e notisia kuminsá sali ku aeropuerto bai wòrdu sera, ku no tin un buelo mas, praktikamente tur hende gewoon e tabata drùk. Bo komprendé? E tabata gewoon drùk ku tur hende ke bai bèk. Manera ku miedo ku no ta bai tin buelo nada mas. Nos a pa nos a traha un par di dia mas, bo a misa dia dieseis, no dia dieseis e airport nan a sera airport, dus e siman prome nan tabata basta druk basta druk basta druk i manera e buelonan a stop that's it. No ta tin nada mas. Gewoon weg manera un bom a kai, boom, done, that was it. I i i. Ora ku mi a bai pas so ya bo ta den group chat ku bo koleganan ku tur e kone. Nan a kuminsá shoot e potretnan di hotelnan bo sa barikada dilanti, hèkè dilanti mi di mi di no mi tin ku bai check. Ey unbelievable nunka mi no wak e beachnan asina bashí nada niks niks. Na un banda bo sa bo por bisa ta bon bo sa paso nos a kuminsá haya ègt un tipo di over tourism ki banda nan. Pero na otro banda e ta manda un un knock den realidad awor ki sua mane ku kiko mas nos tin ku kiko nos ta bai tin ku ofrece awor ki ku fuera di nos beachnan e kone ku nos a basicamente puti asi bo por bisa nos mester mane pensa mane nos mane hende ta eigenlijk e assetsnan awor aki ku nos talentonan of e konan ku nos por hasi konan ku nos por traha. Wak esei esei ta e otro kona wak. Turismo ta nos economia. Ni con bo wak bo bira e bula riba bou, it is what it is. E problema ta cu nos no tin ni Citgo, nos no tin nada. Bo por bisa, bo wak, bo por bisa hende nos tin cu bay planta, pero wak, con hopi di nos por biba di esey? Ami fe day one, wak, fe day one, ami ta fe day one, m'a bisa tur hende, m'a yei traha video clipsnan di dje, ke kon ei, mi ta para 100% tras di marihuana, 100%. I si nos a si nos a tuma e stap for e kuminsamentu kaba, awor kinanan mi no ta kere nos ta pasando den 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 finansieramente den e kokinanan, pero aki na Aruba nos ta keda ku e bo mes sa e e e e tradishonnan, e no ta tradishon di Aruba ku all kind of bullshit. Falta di edukashon grandi man. Increíbel. Grandi, grandi. E coi ta echt increíbel. P'esei te bia bo mester haya un sla pa bo por bin bei. Anto mi ta kere sa ki ta bai ta sla kiko mas mane. Paso abos ku ta traha den turismo kon abos ta wak abos ta kere ku ki ta bai pick up. Paso esaki ta un esaki ta un tiki mas diferente man. Esaki ta esaki ta mane un un damn december. Bo sta pensando december ongeveer ta. Wak, atrobe ami ta traha hulpchauffeur right? Dus mi ta traha pa un hende. Dus mi tin ku traha plaka pa e persona saka mi gasto, ke men mi gasolin tur kos ainda, djei lokual e resto ta di mi. Awor nos no ta papiando di binti dòler, nos ta papiando di kuarenta, sinkuenta, nos ta papiando mas. Ke men ora ku e avion a e social distancing avionnan no ta bai bin yen. Sè no, sè ta manda lesa poko tempu ei nan ta bai kuminsá baha. Dus si avionnan no ta bin yen, hotelnan no ta yen, ke men no ta bai tin muchu trabou na kuminsamentu. Kon ami komo un hulpchauffeur ta bai saka plaka? Mi ta bai saka e plaka. Bo komprende? No ta pa mi so. Awor bai wak pa manera bo ta ta bisa. Hendenan ku ta traha manera sta di superfood no ta bai tin hopi trabou tampoko pa nan. Bo komprende? Sí, mayoria di hende ta un shop den nan supermerkadonan ban di kas. Sí. Wak, i i i i e turistanan ku ta bai bin, si hotel ta 30, 40% yen, nos a pasa den dje kaba tokante 9/11. No tin, no tin business. Hopi hende lo keda na kas atrobe. Bo komprende? Yeah. Hendenan por ta ta bai trabou manera awoki nan hende ta bai dos dia traha, tres dia off. Dos dia traha, mi kimen come on. Sí. Kon bo ta bai survive? Sa, sa ami ta wak e problema aki di covid ki ta mas fuera di e virus riba su mes ku ta full un tema riba su mes. E parti economico pel. Esei ta e parti pasobra esei ta bin ta kousa problemanan sosial, mental. Hende ta bai, ami sa mi no ta mi no ke hunga Nostradamus ku kokinan, pero di kon mi ta mira e preshon di e kos aki e ta mustra manera hopi hende ta bai lose it man. Mester tene mester you have to keep it to yourself pasobra manera mi bisa biaha pasa mi a drenta mi kas hòrta un par di papaya. E koi bo sa anto ami biba na Dakota anto esei bo sa mi no por bisa manera ta un koko ta pasa tur ora tampoco ta djis kon bo ta drenta pa bo bai hòrta un par di kos pa bo djis survive I guess and anto bo ta bai kuminsá asina anto despues kiko bo bo nesesidatnan ta bai kòl bo pa bo hasi si bo no ta fuerte den bo mente bo ta bai bo ta bai hasi otro kosnan ku kisas bo nunka pensa pa hasi e koki ta manera un tipo di Armageddon nos ta nos ta bibando awoki man e ta. E ta straño, pero na na mes momento manera bos nan wou manera taxinan mes. What's going on? Kiko Nada. kon paro No tin. kompleto. Paro kompleto. Paro kompleto. No no tin. No Yeah. tin nada, no tin Yeah. nada. Pasobra wak, al kontrario no nan ku hopi hende tin biaha nan ta wòrdu reklamá taksistanan nos no ta gusta bai ku lokal ku tur e kone. Yeah. Pari apel putri tin. Ku ta trese e bad name pa nos tur. Sorry. Pero bo tin ku kòrda e hendenan ku si ta tuma taxi, lokalnan ku si ta tuma taxi, no tin trabou. Mayoria mayoria di nan ta traha kasino, traha den hotel, dus nan tambe ta na kas, nan ta nan ta bai yama nos, no tin trabou, gewoonweg nos ta hon para keto keto. There is nothing, no tin nada. Kòrsou ta mes ku awo ki? Ki bo sa di Kòrsou? No, Kòrsou, Kòrsou su su tempu ku tabata ban bisa normal mes, taxinan tabata drai muchu kono. Nan nan no tin e turismo ku nos tabatin. Bo komprende? Pa nan pa nan e koe bou tabata mas ban bisa autobus. Ami ta kontento ku tòg awo kinanan ya pa nos It sucks pasobra nos no tin un fecha vast ainda ku ban bisa manera e airport ta bai habri kikon ei. Autobusnan por ta, nan tin hendenan ku ta bin traha ya na playa. Pero kòrda bon, pa nan tambe entrada mayoria ta hendenan ku ta traha na hotel. Bo komprende ku nan tambe ta home na kas. Na kas, na kas. Wow man. Well e ora ei Pero kon via kiko bo sta hayando informashon ku bo ti pick up na december paso di loke ami di loke ami ta wak ku ki ta manera e ta e ta uncertain ainda. Wak ami ta wak di un manera asina kinanan nos turismo di Merka. Sa. Bo por haye bo por haye homber loko of whatever e ta pushando todo por todo y mi ta comprende wak un pais no ta bai wanta ekonomia. Nan tin e problema, mi ta kere mas grandi ku anos i i bo ta wak na Europa tambe, hendenan no ke keda paden mas. Bo komprende? Pasobra bo keda wanta hendenan paden nan ta bai bira loko. Ma wak antayera, Djodosor, mardugá, Hulanda haya por fin e green light, barbershop nan wou por habri. Djodosor ya ta tin hende den e barbershop kaba. Hende they don't care anymore, nan a kansa, nan a fada. Merka ta mesun ko, kiba nan ta bezig. Airportnan na Merka en bes di dos ora, awor nan ta bisa bo bin kuater ora delantá. Ke nan nan ke habri bek, nan ke kontrolá. E sifranan ta mustra ku di full rònt di mundu, Caribe ta esun mas favorito pa bin. Sa. Ja, bo comprende? Ja. Nos tin e juice. Juist, pero atrobe e no ta bai bin na cuminsamentu. Pero si bo cal bo wak e bon, pa december calcula por ta 80% lo ta bai bek. Damn. Bo comprende? Si si e bai asina, ey, it it's okay. Ja. Bo comprende? It it's really okay. Pero december ta mustra man. December ta leu. Hopi leu. Wak, e ta okay pa bisa manera pa e hendenan ku ta haya nan trabou bek, ku tòg nan ta haya un salario, Ja. pero hende manera ami. It sucks. Pasobra ami no ta bai traha plaka. Comprende? I mi por bisa si, tin hende bisa mi si, well e ora ei buska otro ko. Like what? Dude. Pasobra kuantu hende tin sin trabou awor kinanan? Nan ta bisa ta konta kasi mas ku binti mil. E sifra ei ta klòp si. Bo ta kere? Ami mi bai revisá bai chai, mi ta kere mes por ta mas. Wak, nan a bisa, wak, nan a bisa 37 mil hende keda sin trabou. 37 mil. Pero esei ta hendenan ku nan ta sa ku ta registrá, ku en no esunnan ku ta bo kada bon tin hopi hende ta traha zwart. Zwart, si, si, si. Ku manera tin hopi hende ta traha zwart i pa nan e ta mas difísil ainda, no? Yeah, nada reglá. No tin un backup. There is no backup. Si, man. Pero wak, den taxi tambe, den nos tambe, e tocante cu e tocante fase nan. Ami tin suerte. Ami haya di prome dia. Con e ta traha? I'm lucky. Dus cu cierto compania nan so of ta con No, no. Wak, e taxista eigenlijk, locual nan exigi ta cu bo ta paga bo BBO. Bo comprende? Tin coleganan ta atrasa den paga BBO. Cualkier motibo. Nan ta den un problema. Bo comprende? Mi tin entendi cu ai te awe ainda, cu nos ta 12, 12 di mei. Nan a cuminsa paga dia 30 di april, 12 di mei, ainda no tin, ainda tin hende cu no a cobra. Di e Di e fase, di e prome bia. Nos ta bayendo, nos ta bayendo mei caba, mei di luna. Cu men, wak, mi ta, di un banda mi ta comprende, pasobra e ta algo cu niun hende no a wak aki. Bo no por plan, there was no planning. Pero di otro banda, man, si bo a cuminsa di, mi no sa bisa, pensa outside the box. Habri bo mente un tiki, man. Mi ta kere economicamente nos no ta hinca dje diep awor kinan de koki. Si, pasobra mi ta pensa manera boso ku ta den e trabou mes, manera esei no ta ègt full boso responsabilidat pa manera pensa maneranan alternativo e kono. P'esei nos ta hinka hende den gobièrnu aki den tòg. Korekto. P'esei nos ta vota pa hende tòg pa nan tin un bird's eye view pa nan por premira. P'esei mi ta bisa gobièrnu aki, gobièrnu ku a bin, tur es nan bo mester por a premira I guess. Pasobra ami no ta eksperto den e kono aki pero koño boso no por a tin e kombersashonnan aki mas promé. Manera ku dal 9/11 a dal no lo por a ta boso. Sa, pero ami ta kere wak e ta keda difísil pasobra e tradishon ku nos tin na Aruba. Bo komende e old generation no ke tende. Nan no ke tende di nada anto abo komo un politiko bo tin miedo pèrdè un par di voto. That's it. It's all about the votes. Bo komende? Pasobra si bo wak bon bo tin un politiko ku a kore puro riba legalize medical marijuana. Amo ku bòshi voto. Pero nan no mi sa si nan a pasa e lei, nan ke pasa e lei whatever. Ah, tin un konflikto interno i den sa. Bo komprende? I si bo wak e paisnan òf bo wak e statesnan na Merka ku si a legalize te ko, ku si nan por planta hasi te ko, nan ekonomia no ta yorando. Bo komprende? Tur kaminda na Merka bo ta tende ku ta hodido, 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 pero ami tende un dia Colorado ta yorando. Mi tende un dia California ta yorando. Why? Bo komprende? Well, at least not yet, pasobra nan a tende ultimo ku Merka a prenta, nan a prenta triones i triones di sèn e ultimo lunanan aki basá riba nada, nan ta backed riba nada. I bo sa, ku ta mustrando manera ta bayendo, ta manera un forma ku historia ta ripitiendo su mes atrobe den e tempu di e depression. Pero di un manera mas leu, pasobra awoki nos ta asina dependiente, nos ta Taco Bell, ta Wendy's, ta nos no sa kon pa fend for nos mes awoki, komo bisa bo sa pa planta manera bo bisa òf pa ègt dependé di nos mes. Pior nos kinan ku ta un isla, imaginá bo e food shortages nan kuminsá ègt, bo sa. Dios, Dios par nos, bo sa. Kuminsá pasobra ami atrobe ami gusta pensa negativo, pero bo tin ku ta realístiko di e kuenta, manera kiko di pasa un djis. Si nan kuminsá bisa bo sa, nos tin ku kuminsá kòt e koi pa mitá pasobra tal tal tal. Petróleo mes kaba ta pff. Korekto. Pero wak, nos tin un departamento di agrikultura tòg? Nos tin? Sí, nos tin. Santa Rosa. Nos tin un minister. Ey, nos tin un, Esei ta sarcástico, by the way. Nos tin un minister, mi ke men, come on man, ki dia pa tene algo di nan? Bai purba planta algo, bo sa cuanto placa e coy ta? Yeah, yeah. Como ne, ke men, di un camino bo no ta haya ayudo. Yeah, e koki ta, atrobe mi ke, ami ke purba keda optimista, pero atrobe bo tin ku ta realístiko di unda nos ta awoki no. Si nan habri, si nan ta bai bisa bèrdat ku nan ta bai habri fronteranan un djiski otro luna nan a bisa dja den yüni, yüli. Diesinku di yüni. Ami sa me, ami no ta wak ku tòg e koki ta bai tarda sikiera un bon un aña nei òf mas, dependiendo na kiko pasa, pasobra nan ta papiando kaba di un third wave, un second wave di e koki. I ya. Atrobe ami ta djis pensando ku koki ta mas manera algu ekonómiko i nos tin ku kuminsá siña nos lès di manera kon nos ta bai survive. Nos tin ku kuminsá bai den survival mind state un djis ki ègt manera, man, kiko abo ta bon den dje, kiko abo ta bon den dje, kiko abo ta bon den dje, anto trade, back to the trade system òf algu. E kos ta ku mayoria di nos ta bon den traha ku turismo. Ya, Esei esei ta ta ko. hodemento, man. Aruba ta konosí pa e isla turístiko. Ya. Manera añas nos ta gaba nos mes ku derecho ku nos Sí, sí, sí. nos mi ke bisa nos ta number one. Sí. Pero El a unda traha. lo hiba nos? Sí, el a traha. Sí, pero awor unda lo hiba nos ora ku direpente bo a kita koe for nos kompletamente? Ya. Esei ta kobra, bo tin sèn asina mi ta kere bo sa. Ya bo bo tin hopi hopi faktor I guess ku ta hunga un ròl bo sa manera ora bo ta inana den e den tur e bululu ei bo no ta bay pensa i bisa bo sa ai kon algu ta bay pasa den futuro laga nos I get it pero si bo ta bay ta si abo ta bay kis ami ta bisa si abo ta bay kis pa ta den un posishon manera un lider bo ke yama bo mes un lider Si bo ke kis pa ta den un posishon asina, ma ami lo, ami lo si, ami lo bai studia, ami lo bai hasi tur mi konan, ami tambe lo por a kis pa bai den esei si esei lo ta forma parti di mi journey of mi meta den bida, pero esaki ta e manera, of e manera ku anos ta sirbi nos pueblo via entretenimento, stimulashon di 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 bo sa di e e komunidat su pensamentonan por medio di produkshonnan, sinta papia ku hende manera nos ta hasi awor, esaki ta lokual anos por hasi. Nos tur den e banda nei nan tambe mester pensa mes kon manera kon y mi no ke bisa ta muchu laat pasobra mi no ta kere nunka ta muchu laat pero awor ki si man it's over si bo no ta bai invest den kon nan manera cannabis mes eigenlijk ku ta un so e ta un industria so pero imagina bo kon hopi mi ta kere nan hasi kalkulashonnan ki varios biaha kaba a papia koke si no hopi biaha kaba p'esei mi ta pensa manera kon boso no por a bèrdat move riba algu asina. I nos ta papia di wak di ehèmpelnan di Hulanda pa basta aña kaba. Korekto. Tin algu un ta un ta klòp hopi ke koi pa mi man. E ta manera tin hendenan along the way a wak pa interesnan personal mas pa nan mes ku pa eigenlijk interesnan general. Pasobra si no nos lo ta manera bo a bisa nos lo ta den full otro realidat awoki. Nos no ta dependiendo asina fucking hopi di un industria ku bo sa. No sa, no ta full stabil man, serio. Paso si no ta ta un disease, pa ami atrobe mi no ta bisa mi ta un experto den e kon aki, pero kon e pensa, si e no lo ta ta un disease, un virus, e lo ta un horkan. Korekto. Bo sa, algo natural di di naturalesa ku lo por a paralisa e kon e rikon. So, wa, ami semper ta bisa esaki, Tur e turistanan ku tur bo ta puntra nan dikon nan ke bini bek Aruba, right? Un di e main thing ta vooral merikano, pasobra nos ta outside the hurricane belt. Bo komprende? Pero ki garantia esei tabata? Awor si un dia nos haña un orkan manera Puerto Rico ku Sint Maarten a haña. Ku ta hopi Pero posibel. pero wak, esei nifiká ku esunnan ku ta ku tabata ei ta na mando. Nunca nan no pensa asina. Nunca no a Como sikiera pasobra no tin un backup plan. bai, sa. Wanneer bo ta bisa si un orkan mester pasa hoki nan instead of the virus. Nosotros ta mesun caminda. Yeah, swa. Tur cos na werki, hotelnan na werki, tur cos plat. No tin trabou pa mi. Mi ta na mi cas ta ainda ke ta bai. Pero there is no backup plan. No tin, no tin. Nan no gewoon weg no tin un backup plan. Nan gewoon depende full full riba no. Koki ta trahando pa nos, esaki nos ta keda kuné. Korekto. Ban sigui padilanti, ban wak kon nos por mehor'é asta, which is great, but man, like you say, you need a backup plan. Ki bo ta bai. Ki bo ta bai wara pa tin esei ta mentalidad ki bou sorry mi tin ku bisa asina pero ta mane semper kos mester pasa un hende bo sa algo mester pasa pa pa nos lanta un evento mester pasa pa nos lanta semper atrobe ami ta bisa nos tin ku keda optimista e ta duru si duru duru mi sa e ta hopi mas facil pa bisa bo sa ban keda positivo paso pero mane kiko asina bo ta bo ta skuchando for di hendenan. Den bo, den bo. Wak den, den, den e kren ku ban bisa manera ku, ku Sí. taxi. Sí. Ku ami ta anda ku nan, bo ku manera tur hende ta positief. Ya, oké. Pasobra wak e dos kos nos ke tende, airport ta habri bek, avionnan ta bin bek, right? E tiki trabou ku ta bai tin E ta mihó ku nada. Bo komprendé? Dus dje banda ei bo ta tende tòg nan ta positif. Di otro banda atrobe nos sa ku e no ta bai ta muchu ko. Ami ta kontento pa nan, ta kontento pa tur hende. Sa pero kon esei ke men si ta bai tin ménos trabou ta bai bari kabes nan ta bai Korekto. tin ku ayayay. Wak i i i e tin un snowball effect no. Wak ki ta pasando ku e UTV ku ATV nan. Sa sa. Bo komende e e lokual ku e effect ta no ta bai bin muchu turista. Dus no ta bai tin muchu trabou. Tur e water sports nan nan ta bai survive. Ki men en bes si mi tin kuater trahadó, dos so mi mester òf unu. Den taksi ta mesun ko. Mayoria di taksista nan lo mester di hulpchauffeur. No. Bo komprendé? Ke men nan ta positif. E problema ta eigenlijk no tin un kontesta vast. Nos sa ku diesinku di yüni nan ta bai purba habri bek e normal nobo. Bo komende ku men por tabata bai sinta bek den un restaurant, pero ku distansia, bla bla bla. Airport ta habri bek, avionnan ta kumsa bin bek. Pero kon ku. Nan ta bai bin bek 50%, 75%, 25%. En ta bai ta mes ko, man. Bo komende? I na hotel ta mesun ko. Kuanto maid mi mester? Kuanto front office clerk mi mester? Pero mi ta kier wak tur hende, tur hende lo ta kontento pa nos habri bek. That's it. Pero atrobe ora ki koki pasa. Pa nos paga hende den un gobierno asina hopi placa, mi ta kere a bira tempo cu manera bo ta bisa mester tin hende cu mester cuminsa brainstorm e koki. Pasobra ami ta wak asina aki, wak, manera abo ta bisa, bo ke ta positief, pero ami ta wak e koki gewoonweg ora ki e koki pasa, tur e papia bonito cu a tin. Ku hende ta bisa si, nos mester un backup, nos tin un bla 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 bla, e koki kumsa kana un tiki normal bek, that's it. I ban bisa, i ban bisa e siguiente gobièrnu bini, e ta keda, e ta keda mesun kos si, pero e gobièrnu anterior. Bo komprende? Un ta keda tira kulpa riba otro, anto anos ta esunnan ku ta keda na kaminda atrobe. Bo komprende? That's the whole shit. Ya, nos como Rubiano mester cuminsa siña pensa pa nos mes, man. Nos no por full, ya, nos tin cu pensa pa nos mes pa nos por comprende cu anos ta esunnan cu ta pone gobiernonan ayina. Hopi facil, hopi manera di bia bo ta kere bo ta comprende un concepto, men si nos ta vota pa nan, nos ta pone nan, pero mi ta kere no ta echt hopi hende ta full comprende kico esey ke men. Correcto. Bo sa, e ta, tin bia bo ta, e ta hasta demanda cu bo. Bo mester por pone preshon riba e hendenan aki, bo sa. Den maneranan no, of course, e no mester ta violento, si e mester yega asina leu pa un revolushon pasa, bo sa, e no ta tur ora mester ta violento, e mester ta, e mester ta sabí, e mester ta manera kon awoki nos ta e pone kon aki riba papel, nos ta e kuminsá si tin leinan ku nos tin ku drecha òf ahustá òf kita mes, this is the time, nos, ami honestamente ta kere nos no ta bai haya un otro chèns mas ku no ta wou. Si nos no tuma e chèns ki awoki, spesialmente ku e kona ku tin ku ta pasando na Venezuela, Ku ta ful un otro, ful un otro doel, gedoe ku ta bay da nos un djis ki ku tin ku tin añasnan den desaroyo tambe. Ke men si bo por a pensa ku nos ta den awanan teritorial venezolano i tin un konflikto einan pasando anto nos ta ku Hulanda anto tin un konflikto ku esaki, come on, nos por nos por nos por a wak nos por a premira sierto konan paso ami di chikitu mi ta kòrda waf ta ta yená ku fruta awor ke ta yená ku ta yená ku paña ku bo sa esei ta ta mi promé ku ami anto ami mane un gai chikitu ku no sa nada bo sa pero esei ta ta mi promé mane señal di mi wow what the hell is going on mane ami ta kòrda e lugar ki ta ta yená ku fruta ku berdura konstant esei ta ta e life esei ta ta e bida di di e e área einan awor ke ta un porkeria sorry. E ta e ta gewoonweg tur kos ta si bo wak turismo tur kos e focus pero wak e problema e problema ta y e ta problema mesun problema ku ku tin bou taxistanan dor ku mi ta traha taxi mi por papia pa e grupo ey otro otro grupo tambe no sa di nan no ta uni bo comprende bo disidi pa bai pone Aruba plat. Bo ta anti-Arubiano. Niun hende no ta wak ku bo ke lucha pa bo derecho. Bo komprende? Pero ban bisa si mañan nos disi nos ta bai strike, nos ta bai nos ta bai pone airport plat, bo ta hay un grupo ku ta bai pone airport plat, anto e otro grupo ku supuestamente nos mester uni, nan ta sigui traha. Nan ta bisa wak esei guy nei, bo ta loko. Bo komprende? Wak, tanten ku no tin union. I mi ta nabo wak, mi nabo shemper, semper mi ta mi ta mi a pensa koki. E minister ku e parlamentarionan ta pa nos nan ta traha tòg. Básikamente ano anos ta nan hefe. Mi ke men pero e ròl ta omgekeerd. Abo ta disidí tur kos pa mi. Bo komende mientras tanto ku e no ta asina ei. Bo komende mi ke men awor mi no por reklamá bo tampoko. Pasobra si mi reklamá bo. Abri bo boka ta malo si. Bo ta wòrdu marká. Bo komende bo habi bo habi boka kontra. Haya represaria di bia. Bo komende. Over and over again. E ta wòrdu mustrá e ta koko bo tin ku inventá bo ta wak e tur dia. Wak tin hende tin hende ta puntra mi tur ora no. Mi ta pone. 20 aña, 21, 22 aña. Entonces tur ora nan ta puntra mi, pero dikon bo ta pone? Ta bisa nan, wèl, e aña aki, na yüli, mi ta bai hasi 25 aña ta dando riba un firma. Bo imaginá bo? Ke mi ni ni kualke ni ki gobièrnu a sinta mi no a logra riba un firma. Imagina bo brother. Bo come den kimikament pero mientras tanto bo tin hendenan despues di un siman nan haña firme ei. Sí, sí. Bo come den dus e ta gewoon echt e ta diep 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 triest. Sa, esei cierto con a mester pasa no. I guess Bo come den. Esaki ta ass whooping time y esunnan cu you know the last shall be first, first shall be last. Awor aki ta ora cu si e wake up call aki no ta No yega na esunnan ku e mester yega. Ami sa kiko ta bai tuma paso mas ta tende e hurricane season tambe ta bai ta mas pisa e aña aki ke men si nos ta pensando ku e koki ta un problema imagina bo tur e otro retonan ku nos ta bai tin kaba di nos dilanti. E ta mustra e ta mustra skur men e ta mustra skur e ta mustra skur nos tin ku keda ku otro èg awor ke en bes di pleita otro kinanan. Nos ta comunidad hopi chikito. Esey ta e otro co cu mi ta comprende man. E ta e ta haci mi basicamente cu mi ta di baina mi ke subi social media. E mi no ta comprende hendenan hendenan no ta hendenan cu ta desea bo malo of whatever dis pasobra bo no tin mesun view cu nan. Mientras tanto cu nos tur mester den mesun boto awor, nos no, nos tur ta den mesun boto awor, nos tur ta den mesun boto, pero bo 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 ke pleita cu otro dis pasobra bo gusta mi color politico. Of whatever it may be. Bo comprende? Of dis pasobra bo no gusta mi view. Pensamento, mi opinion. Bo comprende? Y y ami, ey man, it's. Pero ya Alex, mi ta mi ta spera mi por tin bo pronto ki dena pa un update pa wak ki ta kiko. Sè man. Ki mi sa si bo tin algun ultimo palabranan of consehonan ku bo lo ke laga eifonan pa e. Ah danki ya thanks man thanks pa puntra mi. Conseho ya man ami ta spera ku kos drecha pronto. Y manera nos a papia awoki na nan, nos tin un backup plan. Pasobra nos mester di dje, man. Nos e second wave bin ki nan lubida. That's it, man. No tin nada mas ki nan. Dus backup plan. Y mi ta spera tur e hende cu ta cana atardi, ora cu coki pasa nan sigui cana tambe. Esey so mi ta spera, man. Hopi hende ta cana canti camino, man. Hopi, man. Wou keda riba bo fitness. Keda riba dje, keda riba dje, keda riba dje, planta, come saludabel, ayo. Bo a comprende? Lex a caba. Nos ta bay invita bo pronto atrobe. Till next time, mensen. Thank you. Peace, peace. Peace. Yes, sta bon Sammy. Sammy, no ke bay.